Shoutout ko ni Jonald Alcover. Yes, ako ang kababata sa Bulacau Pardo. St. Jude, di ba? Katong paan, mga kaduwa na ko nga bahalag mabunalan, basta lang makalaag sa ilaha. Sinana ko sa una. So, happy birthday ni mo. Happy 37th birthday. More birthdays to come. Yan lang diha sa pagpaningkamot. Ano mo silang life? Salamat kayo sa friendship, sa love, and also sa support. So, thank you kayo and happy birthday. More candles to blow and more birthdays to come. Hi, Kasan! Happy 37th birthday to you. Ang akong wish is kanang unta tagaan ka ni Lord o dugang pa nga mga katuigan para makaselebrate sa mong birthday with your family. Thank you for sharing your blessings, especially kung nakay ginapadala dire sa imong family sa Cebu. Thank you so much for remembering always. Enjoy your day and see you soon. Love you. Greetings from your family in Bohol. Happy birthday, Tito Dressel. More cakes to slice, more candles to blow. Happy birthday, Tito Dressel. More birthdays to come and enjoy your day. Yo, what's up? Happy birthday to our grand OG Brazil. Happy birthday, bro. Have a blast. Greetings from Kibisi. Seize up. Double OGs right here. Quick shout out to OG Drazzle. Happy crippin' birthday, my G. Stay insane, keep it real, and stay solid. Yo, what's up? May gabi na today. Great happy birthday si OG Drazzle from KBI. Bro, happy birthday. Amping Kapirmidas, Japan. Keep safe and God bless. Og sa iyong pamilya, bro, God bless niyo diya. Amping mo kanunay. Kita-kis na po. This up. Hello, kawadap. Founder Drazzle. Founder Draz. Happy birthday sa imo, bro. Hinaoton ta, bro, nga dagan pag birthday nga mo abot sa imong kinabuhi, bro. Happy birthday from Bro Idol. God bless, bro, and sana marami pang blessing mabot sa imong kinabuhi. At marami pang birthday, bro. Mabuhay ka, bro, hanggang sa gusto mo, bro. Happy birthday, bro. Ya, ato ning ikuan. Sa kusa, di mga minaw sa direktor. Di ba lang nakakata? Kasa. Lights, camera, action. Oh. Birthday greetings. Happy birthday na, go. Oh. Okay, mga hapon niya, ipaglabay na rin kay Parisan. Wanay hapon, gabi na. Ay, mga ting siya ba, kay pang, na rin, labong, I-vlog naman. Yaw, i-vlog. Ito mo, Grusay Isenra.